Haleluyas. Ua Vajtswv tsaug rau Vajtswv txoj kev hlub. Haleluyas. Oh yes, sarabasi. Haleluyas. Vajtswv zoo kawg nkaus li os. Vajtswv tsom kwm peb txhua leej txhua tus tib si ib lub lim tiam rov qab los mus txog rau hnub peb pe hawm Vajtswv. Vajtswv puas zoo? Vajtswv cov me nyuam. Haleluyas. Ua Vajtswv tsaug, Vajtswv txoj kev hlub. Haleluyas. Txawm nws nyob saum ntuj ceeb tsheej los nws yeej ntsia ntsoov peb ua peb lub neej, nws yeej pub kom peb noj qab nyob zoo, peb thiaj muaj lub siab nquag plias los mus pe hawm nws, los mus qhuas nws. Haleluyas. Ua rabasi, txawm hais tias li ntawd los muaj ib txhia thaum Vajtswv hlub lawm thaum no tsis nco qab Vajtswv lawm, tab sis Vajtswv cov me nyuam sawv daws peb yuav tsum nco ntsoov Vajtswv txoj kev hlub uas nws pub rau peb. Amees. Haleluyas. Hnub no peb rov qab mus kawm txuas ntxiv txog ntawm Vajtswv txoj kev hlub uas Vajtswv muab Vajtswv tug rau peb lawm, es peb yuav siv li cas no na. Haleluyas. Peb twb kawm tau peb lub lim tiam dhau los lawm, tiam sis lub lim tiam no yog lim tiam thib plaub, peb yuav kawm txuas ntxiv mus, peb tshuav hnub no thiab tshuav ib hnub ntxiv es peb kawm meej ntawm qhov hais tias stewardship los puas yam Vajtswv muab pub rau peb, peb yuav siv li cas no na. Ces uas nyob rau peb lub neej uas tsis paub Vajtswv ces peb Hmoob muab fij, muab txhua yam uas peb khwv tau los muab fij rau dab tag tib si lawm na. Tab sis qhov ntawd mas twb vim yog peb tsis paub Vajtswv xwb, peb tsis paub hais tias tus Tswv uas pub txoj sia txoj pa rau peb, xa peb los ua neeg lub ntiaj teb no nws foom koob hmoov rau peb, peb thiaj li khwv tau yam peb khwv tau ntawd no na. Vim peb tsis paub lawm xwb peb thiaj muab fij rau dab lawm. Txawm li ntawd los yog thaum peb paub Vajtswv lawm, peb lees txhaum Vajtswv yeej zam txim rau peb huv tib si. Tab sis peb txhua tus uas hnub no peb ntseeg Vajtswv lawm, hnub no peb paub meej meej hais tias txhua yam peb muaj ntawd, txhua yam peb khwv tau, txawm peb lub zog mus khwv tau los yog Vajtswv foom koob hmoov rau peb, peb thiaj li tau. Txawm muaj lwm leej lwm tus pub rau peb los yog Vajtswv foom koob hmoov peb thiaj li tau. Ces txhua yam ntawd peb thiaj li yuav tsum ua Vajtswv tsaug, muab fij rov qab rau Vajtswv, ua Vajtswv tsaug. Yam uas muab tau ib feem rov qab rau Vajtswv los muab ib feem rov qab rau Vajtswv. Amees. O, haleluyas. Ua Vajtswv tsaug rau nws txoj kev hlub peb, uas nws tso peb los neeg rau lub ntiaj teb no lawm, nws yeej make sure hais tias kuv cov me nyuam yuav tsum muaj noj muaj haus, yuav tsum muaj txhua yam txhua tsav huv tib si no na. Yog li ntawd thaum peb niam yug peb los liab qab, peb los ua neeg lub ntiaj teb no, thaum peb loj hlob peb thiaj li muaj peev xwm mus khwv tau yam ub yam no los mus rau peb lub neej. Amees. Tab sis txhua yam ntawd Vajtswv tsuas pub rau peb siv temporary xwb, Vajtswv tsuas pub rau peb siv lub sij hawm thaum peb tseem ua neeg nyob rau lub ntiaj teb no xwb. Yog peb tsis paub Vajtswv ces thaum peb ncaim peb lub cev ntawm no rov qab lawm ces thaum no ces peb nqa tsis tau ib yam dab tsi nrog peb mus rau sab ntsuj plig li lawm. Ntsuj plig yog ntsuj plig, ntsuj plig nws tsis muaj tej yam uas peb txhais tes yuav tuav tau. Yog li ntawd mas peb coj tsis tau leej twg nrog peb mus, peb nqa tsis tau ib yam dab tsi nrog peb mus hlo li na Vajtswv cov me nyuam sawv daws. Es txhua yam peb tau ntawm peb lub neej thaum peb tseem ua neeg nyob no ces yog Vajtswv blessing, Vajtswv pub rau peb, peb thiaj li muaj xwb. Tab sis thaum Vajtswv pub rau peb lawm, peb yuav siv li cas rau li cas no na? Tsis yog hais tias nyiaj txiag nkaus nkaus xwb os. Tsis yog hais tias tej uas khoom noj khoom haus nkaus xwb os. Nws tseem tshuav ntau yam na, tshuav ntau yam. Es qee yam ces ua li kuv hais ntawd peb muab tau rau Vajtswv, tiam sis qee yam peb muab tsis tau rau Vajtswv. Tiam sis yam uas peb muab tsis tau rau Vajtswv peb yuav siv li cas thiaj li haum Vajtswv siab? Yog li hnub no peb yuav kawm ntxiv mus Vajtswv cov me nyuam sawv daws, peb yuav kawm txuas ntxiv mus kom peb thiaj paub hais tias yam muab tau lawm peb yeej muab rau Vajtswv ntag. Tiam sis yam uas muab tsis tau rau Vajtswv, nws piv li yog hais tias yog ib lub tswv yim xwb no peb yuav ua li cas no na? Mas peb sawv daws qheb siab es peb los mus kawm kom peb thiaj li paub hais tias peb yuav siv li cas, yuav ua li cas thiaj muab tau rau Vajtswv, yuav ua li cas thiaj li haum Vajtswv tus dej siab. Amen. Haleluyas. Peb nco qab ntsoov tias thaum peb ntsib kev nyuaj siab ntxhov plawv, peb khiav tsis dim ntawm txoj kev mob kev nkeeg, txoj kev ploj kev tuag lawm, Vajtswv twb hlub peb kawg nkaus li, Vajtswv twb cawm tau peb dim ntawm txoj kev tuag los ua Vajtswv cov me nyuam hnub no lawm. Mas yog li ntawd thiaj li tsim nyog kawg nkaus uas txhua yam Vajtswv pub rau peb lawm peb thiaj yuav tsum muab rov qab rau Vajtswv. Yog li ntawm no, lub nqe lub ntsiab lus hnub no thiaj li qhia hais tias kev uas peb yuav muab Vajtswv tug rov qab rau Vajtswv, peb yuav muab li cas no na? Amees. Ces Vajtswv cov me nyuam sawv daws, peb qhib siab los mus npaj kawm hnub no mus. Ib tug neeg, Vajtswv txoj lus qhia hais tias ib tug neeg ntse, mas peb tsis lam yuav hais tias yuav txiav txim rau lwm leej lwm tus yam tsis paub qab paub hau, yam tsis paub hauv paus hauv ntsis no na. Amees. Ib tug neeg ntse mas txawm hais tias leej twg yuav qhia txoj lus twg los nws yuav cuab pob ntseg mloog, nws yuav qhib siab los mus ua tib zoo mloog hauv paus ntau hauv ntsis, thaum pib los thaum xaus seb nws zoo li cas. Tag li ntawd mas nws mam li txiav txim mas thiaj li yog tus neeg ntse. Amees. Thiaj yog tus neeg ntse. Ho yog hais tias peb nyuam qhuav pib mloog xwb peb txawm siv txiav txim kiag tias, o, nyuag li ntawm no tsis yog Vajtswv li, nyuag li ntawm no kuv paub kawg. Nyob rau ntiaj teb no tsis muaj ib tug tib neeg paub txhua yam txhua tsav li. Tsuas yog Vajtswv tib leeg thiaj yog tus paub tshaj plaws txhua yam, txhua leej txhua tug. Nws ua tau txhua yam txhua tsav, nws tsim tau txhua yam txhua tsav rau lub qab ntuj khwb no. Tsis yog hauv lub ntiaj teb peb nyob no xwb, tiam sis mas hauv lub qab ntuj khwb no txhua yam uas peb lub qhov muag pom thiab txhua yam uas nyob rau tej yam deb deb peb lub qhov muag tsis pom los Vajtswv tsim, txawm nyob hauv lub ntiaj teb no xwb los tej yam uas me me aiv peb lub qhov muag tsis muaj peev xwm pom tsis tau los yog Vajtswv tsim huv tib si. Raws li uas tej teb chaws vam meej, tej uas tsiaj uas me me aiv kawg nkaus yus lub qhov muag tsis pom zoo li nyob rau hauv dej na. Nyob rau ib teev dej xwb mas nws muaj peev xwm muaj txog peb plaub caug txhiab yam tsiaj nyob rau hauv peb lub qhov muag no tsis pom. Tiam sis mas cov teb chaws vam meej no lawv tsim tau lub microscope los puas tias power microscope, lawv muab teev dej coj los nrog kiag rau ntawd xwb, lawv tsom kiag xyuas xwb mas tsiaj mas coob li coob nyob rau hauv xwb. Tej tsiaj ntawd mas nws tsis zoo li tej tsiaj saum noob qhuab no. Tej tsiaj yam peb lub qhov muag pom tsis tau ntawd mas nws txawv heev na. Zoo li peb lub cev ntawm no los muaj ntau yam kab nyob rau hauv kawg tiam sis peb tsis paub li no. Tiam sis yog muab coj los, muab ib ntsis nqaij los puas ib tee ntshav coj los mus nrog kiag rau mas pom tag tib si tias nws zoo li cas rau li cas li. No mas txhua yam ntawd puav leej Vajtswv tsim. Yog peb ib tug tib neeg peb tias, o, tej ntawd kuv paub kawg, kuv paub txhua yam tib si, koj puas muaj peev xwm qhia tau hais tias nyob ntawm ib yam li lub hav iav, lub pas dej nyob ntawm hav iav ntawd, yog koj muab tau ib tee dej coj los mus nrog, coj los mus tso ntawm koj txhais tes, koj puas muaj peev xwm pom tias muaj yam tsiaj no yam tsiaj no, lub npe hu li no lub npe hu li no los mus na? Koj qhia puas tau li ntawd? Yog koj qhia tau li ntawd es kuv qhuas tias, o, koj ntse kawg nkaus na. Tab sis tsuas yog Vajtswv tib leeg xwb Vajtswv thiaj li paub lawm, peb ntiaj teb tib neeg tsis paub na. Mas yog li no, thaum peb kawm Vajtswv txoj lus peb yuav tsum qhib siab. Ib tug neeg thoob tsib to nrog mas yuav tau qhib siab los ua tib zoo mloog hauv paus ntau hauv ntsis kom peb thiaj li paub hais tias nws zoo li cas rau li cas tiag no na. Yam zoo peb kuj khaws yuav, yam tsis zoo peb kuj tso tseg xwb, nws tsis txhaum leej twg thiab tsis nkim leej twg lub sij hawm li no na. Mas yog li no hnub no peb yuav tsum qhib siab. Peb qhib siab los mus mloog Vajtswv txoj lus es peb thiaj li paub ua Vajtswv cov me nyuam kom haum Vajtswv tus dej siab na, Vajtswv cov me nyuam txhua tus. Txawm tias peb nyob lub teb chaws twg los xij peem hnub no yog Vajtswv hnub, txoj lus yog Vajtswv txoj, nws qhia kom peb txawj ua tus me nyuam zoo rau peb Leej Txiv Vajtswv ntuj ib leeg tau koob meej xwb. Amees. Haleluyas. Mas hnub no peb kawm mas nws muaj tsib nqe na. Muaj tsib nqe rau peb kawm hnub no. Nqe thib ib ces peb los mus xyuas nyob rau ntawm Paj Lug tshooj 3 nqe 9. Peb sawv daws los mus nyeem na. Yog nej muaj Vajtswv txoj lus, nej qheb nej phau ntawv, thuav phau ntawv Paj Lug tshooj 3 nqe 9 peb nyeem ua ke. Haleluyas. Ces nws hais li ntawm no: Koj yuav tsum hwm tus Tswv thiab muab tej qoob loo zoo kawg nkaus uas koj khwv tau hauv koj daim teb coj mus fij rau nws. Honor the Lord with your possessions and with the first fruits of all your increase. Peb sawv daws koom siab ua Vajtswv tsaug, muab txoj lus hnub no peb yuav kawm fij rau Vajtswv ua ntej tso. Ua tsaug Leej Txiv Vajtswv ntuj hauv Tswv Yexus Khetos tus dawb huv lub npe. Ua tsaug rau lub sij hawm hnub no koj pub koj cov me nyuam peb sawv daws los mus kawm txog kev muab koj tug rov qab rau koj, rau txhua yam koj muab pub rau peb ntawd. Leej Txiv Vajtswv ntuj, koj yog tus nplua nuj nplua ntais. Txhua yam koj pub rau koj cov me nyuam hauv lub ntiaj teb no, txhua txoj koob hmoov koj pub rau koj cov me nyuam hauv lub ntiaj teb no, koj yeej tsis xav tau ib yam dab tsi rov qab li. Tiam sis txhua yam koj pub rau peb ntawd, koj cov tub thiab cov ntxhais, koj cov me nyuam nyob rau lub neej dhau los lawm uas tau nrog koj sib raug zoo, lawv tau cog lus rau koj hais tias cia kuv muab ib feem kaum rau koj. Yog li koj txoj lus thiaj li sau tseg muaj tseg ntawm chiv keeb nto plaws tom tshwm sim hais tias yuav tau muab ib feem kaum uas yog koj tug rov qab rau koj. Haleluyas. Vim rau qhov thaum peb los neeg rau lub ntiaj teb no koj yeej foom koob hmoov nplua mias rau peb txhua leej txhua tug, tiam sis thaum peb tsis paub koj lawm peb muab txhua yam peb khwv tau uas yog txoj koob hmoov koj pub rau peb ntawm no peb muab fij rau dab lawm, peb tsis fij rau koj tus Tswv. Txawm li ntawd los thov koj zam txim rau koj cov me nyuam uas tsis tau paub koj es niaj hnub niaj hmo muab koj tej koob hmoov fij rau dab txiv nyoog. Txawm li ntawd los tus Tswv, koj yeej to taub tias vim lawv tsis paub koj lawv thiaj muab fij rau dab lawm, koj yeej tsis suav txim li cas rau lawv. Leej Txiv Vajtswv ntuj, peb txhua tus uas hnub no peb dhau los ua koj cov me nyuam lawm, koj yeej qhia ua ntu zus hais tias kom peb yuav tsum muab koj tug rov qab los mus rau koj. Tsis yog ntau tab sis yog ib feem kaum, muab rov qab los rau koj xwb tus Tswv. Qhov ntawm no peb yeej ua tau kawg tus Tswv, koj tej koob hmoov ntawm no yeej muab tau rov qab rau koj. Tiam sis muaj qee yam uas nws tsis yog tej yam peb tuav tau ntawm peb txhais tes peb yuav muab tau rau koj los puas peb yuav pom qab muab rau koj li cas. Koj txoj lus yeej qhia rau peb ua ntu zus tias tej yam uas peb txhais tes tuav tsis tau, tej yam uas zoo li yog lub tswv yim los puas lub zog, tej yam ntawd koj yeej qhia kom peb muab coj los siv kom koj tau koob meej xwb. Es yog li no hnub no thiaj muab koj txoj lus hnub no peb yuav kawm hauv paus nto hauv ntsis muab fij rau koj hauv Tswv Yexus Khetos tus dawb huv lub npe. Leej Txiv Vajtswv ntuj, ua koj tsaug rau koj txoj kev hlub uas koj pub nplua mias rau koj cov me nyuam nyob rau lub ntiaj teb ntawm no kom txhua leej txhua tug tsuas ua tau haum koj tus dej siab rau koj ib leeg tau koob meej xwb. Leej Txiv Vajtswv ntuj, peb ua koj tsaug hauv Cawm Seej Tswv Yexus Khetos lub npe. Amees. Haleluyas, haleluyas. Txuas nyob rau ntawm Paj Lug tshooj 3 nqe 9 ntawm no ces qhia hais tias thaum peb mus ua liaj ua teb, Vajtswv foom koob hmoov rau tej qoob loo ntawd nws zoo zoo lawm na. Thaum txog caij sau ntawd peb sau ces peb yuav tsum muab qhov uas zoo kawg nkaus pub rau Vajtswv no na. Qhov zoo kawg nkaus pub rau Vajtswv, thawj phaum qoob uas zoo zoo ntawd peb muab ib feem kaum rov qab mus rau Vajtswv no na. Haleluyas. Nyob rau ntawm peb lub neej Hmoob yam qhov uas zoo zoo ntawd rau peb ntawd yog dab tsi thiab? Qhov zoo zoo rau peb ntawd, peb Hmoob peb ib txwm yeej ua daim teb nplej caug na. Peb yeej ib txwm ua daim teb nplej caug mas thaum nplej caug siav ntawd peb muab coj los ua noj, mov nplej tshiab ntawd mas peb yeej muab ib qho coj los mus laig dab li os. Peb yeej muab ib qho coj los mus laig dab. Ces hnub no yog peb nco Vajtswv, peb yog Vajtswv me nyuam lawm, peb nco qab ntsoov muab qhov ntawd coj mus fij rau Vajtswv. Amees. Twb tsis yog hais muab tag nrho daim teb nplej caug na, muab ib feem kaum ntawm daim teb nplej caug ntawd uas yog cov nplej uas zoo zoo thiab yog thawj phaum qoob ntawd muab pub rau Vajtswv xwb, yeej haum Vajtswv siab kawg nkaus li lawm. Amees. Ces yog li ntawd, qhov ntawm no yog qhov hais tias koj yuav tau muab li qhov uas twb tau cog lus tseg lawm tias koj yuav muab, thiab koj muab yam uas zoo tshaj plaws rau tus Tswv no na. Zoo ib yam li niaj hnub no, qhov uas cog lus tseg lawm, Vajtswv txoj lus hais nyob rau ntawm Abraham los, Vajtswv tus tub Abraham los yeej muaj qhov muab ib feem kaum ntawd, ho Vajtswv tus tub Yakhauj los yeej muaj qhov ib feem kaum ntawd no na. Rau qhov nws cog lus tias kuv muab ib feem kaum rau koj, ces yeej yuav tsum muab li ntawd li. Tiam sis mas thaum muab ntawd mas yog muab yam uas zoo tshaj xwb, nws tsis yog muab tej niag seem uas nrog pem dig xwb. Muab tej seem nrog pem dig xwb yeej tsis haum Vajtswv siab ib zaug li. Nyob rau hauv phau qub ntawd peb yeej paub Vajtswv txoj lus yeej qhia ua ntu zus hais tias yam khoom uas koj muab fij rau Vajtswv mas yuav tsum yog yam zoo zoo xwb. Yog ib tug tsiaj los yuav tsum yog tus tsiaj zoo zoo rog rog uas koj hlub hlub xwb, tsis yog niag tsiaj kab kab ntsig los puas niag tsiaj twb mob mob lawm, niag tsiaj tshuav ib kuag txha xwb. Tus ntawd koj muab rau Vajtswv yeej tsis haum Vajtswv siab. Yog peb muab ua tib zoo xav los mus li no na, yog hais tias kuv yuav muab ib tug tsiaj rau koj, es kuv muab niag tsiaj es tshuav ib kuag txha twb yuav tuag rau koj, koj puas zoo siab li ntawd? Yog koj muab tus tsiaj zoo li ntawd rau kuv, koj xav tias kuv puas zoo siab? Thaum peb tau tus tsiaj uas ib kuag txha tshuav daim tawv qhwv lawm xwb twb tshuav tuag ntawd lawm, peb lub siab peb yeej xav tias, o, tus neeg no lam tias hlub kuv, tiam sis mas yeej tsis hlub kuv, muab niag tsiaj zoo li no rau kuv xwb no. Tiam sis yog koj muab ib tug tsiaj pham pham dub dub zoo zoo nkauj tag nrho li, koj muab pub rau kuv mas zoo kuv siab tshaj plaws. Kuv hais tias, o, kuv tus tib neeg no mas hlub kuv tshaj plaws, nej saib tus tsiaj no mas zoo nkauj tiag tiag li, pham kawg nkaus li no na. Ces yog li ntawm no mas Vajtswv los tib yam nkaus, nws yog tus Tswv uas tsim ib puas tsav yam rau lub ntiaj teb no. Txhua yam nyob lub ntiaj teb no yog nws tib leeg tsim xwb. Txhua yam tsiaj txhu nyob lub ntiaj teb no yog nws tib leeg tsim xwb. Txhua tus tib neeg nyob lub ntiaj teb yog nws tib leeg tsim xwb, nws tib leeg pub txoj sia txoj pa rau los mus ua neej hauv lub ntiaj teb no xwb. Mas yog li ntawd peb tus Tswv yog tus zoo tshaj plaws. Yam uas peb muab rau tus Tswv mas peb yuav tsum muab yam zoo tshaj plaws, ib yam li hais nyob ntawm Paj Lug tshooj 3 nqe 9 ntawm no na. Qhov no yog qhov yuav haum Vajtswv siab, yog muab qhov uas zoo kawg nkaus rau peb tus Tswv na. Haleluyas. Ho ntawm nyiaj txiag zoo li peb cov uas nyob rau cov teb chaws uas peb tsis ua liaj ua teb lawm, tiam sis mas peb mus ua diaj ua num rau luag lwm leej lwm tus rau tej tuam txhab, thawj phaum qoob no ces piv tau hais tias koj qhov nyiaj hli ntawd no ces koj mus muab kiag thawj qhov, ua ntej koj tsis tau them nuj them nqe koj muab kiag qhov ntawd coj los khaws cia, qhov no kuv yuav muab rau kuv tus Tswv. Li ntawm no xwb ces yog thawj phaum qoob, rau qhov tias yam uas zoo tshaj plaws thaum peb tsis muaj liaj muaj teb, peb tsis muaj qoob muaj loo, peb tsis muaj tsiaj muaj txhu no ces yam zoo tshaj plaws ces yog ntawm peb lub siab na, ntawm peb txoj kev xav ntawm no na. Yog koj xav tias thawj qhov mas yuav tsum yog Vajtswv xwb na, dhau li ntawd mas muab them nuj them nqe, mas muab mus noj mus haus, ces qhov no yog qhov uas zoo tshaj plaws rau Vajtswv na. Vajtswv cov me nyuam sawv daws, tag nrho peb cov uas nyob rau cov teb chaws uas ua dej ua num na, es thaum peb tau peb daim check thawj, peb daim check uas thawj qhov nyiaj peb yuav muab siv ntawd ces peb yuav tsum yog muab rau Vajtswv ua ntej os. Nim no muaj ntau zaus, muaj qee zaus thiab yeej muaj ntau zaus, vim rau qhov tias lub sij hawm tam sim no peb tsis siv nyiaj ntsuab na, peb tsis siv nyiaj ntsuab lawm, peb siv card lawm xwb. Ces lub sij hawm thaum peb muaj nyiaj nyob rau peb lub hnab tsho ces yog tsawg kawg nkaus li lawm. Feem ntau ces peb siv card lawm xwb, tiam sis mas peb yuav tsum nco qab ntsoov li no hais tias thaum koj daim check lawv muab deposit kiag, lawv muab tso kiag rau tom bank los puas tom thab nab qha ntawd, koj yuav tsum mus rho kiag ib qho cash coj los mus khaws cia rau ntawm koj lub tsev es npaj tos txog hnub uas yuav muab rau Vajtswv ces koj muab rau Vajtswv xwb no na. Ua ntej tshaj plaws koj yuav siv mus ua lwm yam dab tsi them nuj them nqe, koj mus rho kiag ib qho coj los khaws ua ntej cia. Qhov ntawd yog koj lub siab koj xav tias ua ntej kuv cov nyiaj txiag yuav siv mus rau lwm yam mas yuav tsum yog muab rau Vajtswv ua ntej. Qhov no yog lub siab ntawd, qhov no yog qhov zoo tshaj plaws, nws yog cov qoob loo uas zoo tshaj plaws na. Amen. Qhia meej meej li no kom peb paub li ntawm no. Es txawm hais tias nyiaj nyob tom bank lawm ces peb yuav mus rho lub sij hawm twg los tau, tiam sis mas koj yuav tsum nco ntsoov hais tias koj yeej muaj nyiaj nyob tod tiag los mas, tiam sis koj twb muab them nuj them nqe tag lawm, qhov tod ces txhais tau tias yog qhov seem lawm xwb ne. Ces nws tsis haum Vajtswv siab lawm na, Vajtswv cov me nyuam sawv daws, nws tsis haum Vajtswv siab lawm. Nyob tod lawm ces piv koj muab xav ces koj hais tias txhua yam uas nyob tom bank ces yeej yog qhov tshiab tag nrho, tiam sis mas koj muab tib zoo xav, zoo ib yam tej qoob loo, zoo ib yam cov nplej koj muab sau coj los ntim hauv lub txhab tshiab tshiab hauv lub txhab ntawd na. Es koj muab ib co coj los ua noj tag lawm koj mam mus yawm ib co coj mus faib rau Vajtswv no ces qhov no nws twb yog tej khoom qub lawm na. No tej khoom qub no tej khoom seem lawm. Peb xav li ntawm no peb thiaj li coj tau haum Vajtswv siab. Amen. Ces peb mus xyuas ntxiv nyob Malakis tshooj 8, thov txim ntau, Malakis tshooj 3 nqe 8 mus txog nqe 10 na. Malakis tshooj 3 nqe 8 txog nqe 10 ces nws hais li ntawm no hais tias, kuv nug nej hais tias, puas tsim nyog ib tug neeg twg qee Vajtswv tug? Yeej tsis tsim nyog, tiam sis nej pheej qee kuv tug. Nej nug hais tias, peb qee koj dab tsi? Twb yog nej tsis muab ib feem kaum thiab tej khoom fij rau kuv. Kuv twb foom tsis zoo rau nej txhua tus lawm, rau qhov tag nrho nej haiv neeg puav leej qee kuv tug. Nej yuav tsum nqa tej uas muaj ib feem kaum tuaj tso rau hauv lub tuam tsev thiaj li muaj noj muaj haus nplua mias nyob rau hauv. Nej sim ua raws li kuv hais seb, nej yeej yuav pom kuv qhib rooj ntug nchuav koob hmoov ntau nplua mias los rau nej. Amen. Nyob rau ntawm Malakis tshooj 3 nqe 8 mus txog nqe 10 ntawm no, Vajtswv paub tshaj plaws li Vajtswv cov me nyuam sawv daws. Txhua yam Vajtswv muab rau peb, Vajtswv yeej paub tag, Vajtswv yeej suav tau tag tib si na. Vajtswv paub tag nrho. Vajtswv haiv neeg nyob rau lub sij hawm thaum Malakis ntawm no, lawv tsis ntseeg Vajtswv thiab lawv tsis mloog Vajtswv lus, lawv ua raws li lawv lub siab nyiam xwb. Yog li no txhua yam Vajtswv bless lawv, Vajtswv foom koob hmoov rau lawv, Vajtswv pub rau lawv, lawv tsis muab Vajtswv tug rov qab rau Vajtswv, lawv muab coj mus fij rau dab lawm xwb. Ib yam zoo li niaj hnub no, muab hais kiag li ntawm no qhov hais tias nej qee kuv tug lawm. Es peb hais tias peb qee koj tug dab tsi, peb qee koj tug li cas no ces yog li ntawm no na. Hnub no peb qee Vajtswv tug ces li no. Txawm hais tias Vajtswv foom koob hmoov rau koj ntau npaum li cas los koj hais tias yog kuv lub dag lub zog mus khwv tau los yog kuv tug no ces koj tsis lees tias yog Vajtswv tug, koj tsis lees tias yog Vajtswv foom koob hmoov rau koj, koj thiaj li khwv tau no. Koj los mus mloog dab ntxwg nyoog lo lus dag hais tias yog koj lub zog mus khwv tau xwb na, yog koj lub hws tsis nrog, koj lub zog tsis tag koj yeej khwv tsis tau na. No ces qhov ntawm no yog qhov kev khib uas dab ntxwg muab coj los mus siv tso rau ntawm koj lub hlwb hau kom koj txhob kam muab coj mus rau Vajtswv no. Qhov no qhov hais tias nej nyiag kuv tug, nej qee kuv tug lawm. Amen. Nyob rau lub sij hawm uas peb cov uas nyob rau cov teb chaws uas peb mus ua dej ua num li puag ta kuv hais, es mus khwv nyiaj khwv txiaj es ib hlis lawv muab ib daim check rau koj los puas ib hlis lawv muab ob daim check rau koj, rau koj lub laj lim tswv yim, koj lub zog koj mus ua hauj lwm rau lawv, mus ua lawv tej dej num tiav ntawd na. Ces tej zaum peb yuav hais li ntawm no na, qhov tias peb qee Vajtswv tug no ces peb yuav hais li no na. No yog txoj hauj lwm kuv mus nrhiav tau, es tuam txhab thiaj li them kuv xwb na, tsis yog Vajtswv foom koob hmoov rau kuv. Yog xav li ntawm no ces koj mloog kiag dab ntxwg nyoog lo lus dag koj, kom koj txhob ua lub neej haum Vajtswv siab, kom koj qee Vajtswv tug, kom koj txhob tau txais Vajtswv tej koob hmoov. Nyob rau ntawm no Vajtswv tias kuv twb foom tsis zoo rau nej txhua tus lawm. Thaum peb tsis ua raws li Vajtswv lub siab nyiam, txhua yam Vajtswv pub rau peb, peb tsis muab Vajtswv tug rov qab rau Vajtswv, peb tsis muab ib feem kaum, peb tsis muab ib feem kaum rov qab rau Vajtswv ces Vajtswv twb foom phem rau peb lawm. Vajtswv cov me nyuam sawv daws, peb muab Malakis tshooj 3 nqe 8 mus txog nqe 10 coj los mus nyeem mas nws txaus peb xav kawg thiab nws txaus ntshai kawg thiab os. Txaus ntshai kawg nkaus li. Vim rau qhov tias thaum peb yuav tsis haum Vajtswv siab lawm, Vajtswv foom phem rau peb. Thiab Vajtswv tseem hais ntxiv nyob rau no hais tias yog nej tsis ntseeg, nej muab kuv tug rov qab rau kuv mas kuv yuav qheb rau ntuj nchuav koob hmoov nplua mias los rau nej. Ib qho foom phem, ib qho foom zoo, nej xav yuav qhov twg no na? Ces hnub no muab hais coj mus li ntawm no tias, ib yam li kuv twb qhia tag nyob rau peb lesson ua ntej ntawd lawm tias txhua yam nyob lub ntiaj teb no tsis yog peb tug li. Yog Vajtswv tug, Vajtswv tsim tag nrho txhua yam cia rau lub ntiaj teb no. Tej hauj lwm li Vajtswv tsim, Vajtswv pub laj lim tswv yim rau cov tib neeg muaj tswv yim ntawd nyob rau cov tuam txhab ntawd los mus tsim cov hauj lwm ntawd los tos koj xwb na. Zaum tag los lawv lub lim tiam dhau los lawv peb kawm hais tias thaum koj yug los, koj yug los liab qab ntsuav, koj nqa tsis tau dab tsi los. Yog li ntawd ces txhua yam uas koj muaj nyob hauv koj lub neej ces yeej tsis yog koj tug li. Koj mam los loj hlob, Vajtswv mam muab laj lim tswv yim rau koj, Vajtswv mam muab txhua yam txhua tsav rau koj, es koj thiaj muaj laj lim tswv yim, koj thiaj muaj lub peev xwm lub zog mus ua dej ua num, mus ua liaj ua teb, mus khwv kom tau txhua yam koj khwv tau ntawd los txhua yam ntawd yog Vajtswv tug, tiam sis Vajtswv bless koj xwb koj thiaj li tau. Amen. Ces yog li no hnub no peb paub li ntawm no lawm ces peb yuav tsum nco ntsoov hais tias cov nyiaj txiag peb khwv tau txhua lub hli ntawd ib feem kaum yog Vajtswv tug, peb yuav tsum muab rau Vajtswv. Qhov zoo tshaj plaws yam uas, qhov qoob loo uas zoo tshaj plaws ntawd yog koj nplooj siab koj tias thawj cov nyiaj kuv yuav muab ntawm daim check no mas kuv muab thau los rau Vajtswv na, khaws tseg hauv tsev ntawm kuv txhais tes no khaws cia zoo zoo. Ces dhau li ntawd cov nyiaj txiag tshuav npaum li cas nyob rau tom bank los koj mam li sau coj mus them nuj them nqi xwb, cov no thiaj cov seem them nuj them nqi mus noj mus haus. Mas li no mas thiaj qhov zoo tshaj plaws qhov haum Vajtswv siab na. Ces yog koj ua tau li ntawm no, Ces Vajtswv txoj lus qhia nyob rau nqe 20 ntawm no hais tias Vajtswv yuav qheb rooj ntug nchuav koob hmoov nplua mias los mus rau koj no. Amees. Peb nco ntsoov li ntawm no Vajtswv cov me nyuam sawv daws. Peb xyuas ntxiv rau 1 Kauleethaus tshooj 16 nqe 2 hais li ntawm no hais tias, nim no kuv yuav hais txog tej nyiaj uas nej sau xa mus pab cov Yudais uas ntseeg Vajtswv nram lub nroog Yeluxalees. Nej yuav tsum ua ib yam li tej uas kuv qhia kom nej cov ntseeg uas nyob hauv lub xeev Kalatias ua. Txhua hnub kaj nej yuav tsum muab tej nyiaj uas nej khwv tau los me ntsis khaws cia. Tus uas tau ntau muab ntau, tus uas tau tsawg muab tsawg. Yog nej ua li ntawd, thaum kuv tuaj txog tsis tas yuav sau ntxiv lawm. Amees. Nyob rau qhov ntawm no yog Xib Hwb Paulus sau mus qhia cov kwv tij ntseeg nyob rau hauv Kauleethaus kom lawv npaj nyiaj txiag cia es nws yuav mus nqa cov nyiaj txiag mus pab rau cov kwv tij ntseeg nram lub nroog Yeluxalees. Vajtswv cov me nyuam sawv daws, peb nco ntsoov li ntawm no na. Yog vim li cas cov kwv tij ntseeg hauv lub nroog Yeluxalees ho yog cov txom nyem dua? Mas nws mus li no. Lawv yog cov txom nyem dua vim rau qhov hais tias ntawd yog qhov chaw uas tus Tswv los mus chiv txoj kev ntseeg ntawm no. Ces thaum lawv ntseeg no ces lawv zoo siab ces lawv muab lawv tej vaj tej tsev tej liaj tej teb muag tas tib si coj mus tso rau hauv lub tuam tsev. Muab txhua yam tso rau lub tuam tsev tag, ces thaum tej tib neeg muaj kev txom nyem li cas los lawv hlub hlub na, lawv txawj sib hlub heev, ces lawv muab coj los mus sib faib sib pab los mus raws tej teeb meem ntawd tag lawm. Ces yog li tom qab no lawv thiaj li tsis muaj vaj muaj tsev, tsis muaj liaj muaj teb, tsis muaj av ntxiv lawm, ces lawv thiaj li txom nyem na. Lawv thiaj txom nyem, tiam sis mas txhais tsis tau hais tias lawv txom nyem rau ntawm Vajtswv os, lawv txom nyem rau ntawm sab nqaij tawv xwb. Tiam sis mas nyob rau sab Vajtswv mas lawv nplua nuj kawg nkaus li. Amees. Lawv nplua nuj kawg nkaus li. Ces zoo li lub lim tiam dhau los lawv peb kawm hais tias Vajtswv qhia hais tias koj tsis txhob txhawj hais tias tag kis koj yuav noj dab tsi thiab yuav hnav dab tsi. Qhov ntawm no yog Vajtswv txoj koob hmoov, es Vajtswv rau rau Xib Hwb Paulus thiab rau rau cov ntseeg nyob hauv Kalatias, nyob hauv Kauleethaus, thov txim ntau, nyob hauv Kauleethaus, es kom sawv daws npaj nyiaj es yuav xa coj mus pab rau pawg ntseeg nyob nram Yeluxalees nrad. Qhov nyiaj uas yuav sau thiab yuav xa mus pab rau cov ntseeg nyob nram Yeluxalees nrad yog cov koob hmoov uas Vajtswv foom rau ntawm no, yog qhov uas coj mus pab rau lawv kom lawv kev noj kev haus tsis tu thiab kom lawv tsis txhob khaub hlab nyob rau ntawm sab nqaij tawv no. Amees. Haleluyas. Vajtswv hlub txhua tus tiag tiag li hos. Vajtswv yeej npaj txhua yam txhua tsav tib si li lawm. Cov nyob hauv Kauleethaus ntawm no mas cov ntawm no mas lawv nyuam qhuav los ntseeg Vajtswv tshiab tshiab no mas lawv tsis tau muab lawv tej liaj tej teb muag kom tas li os. Lawv tsis tau muag lawv tej vaj tej tsev, yog li no lawv tseem muaj liaj muaj teb, tseem mus khwv tau noj tau haus, tseem ua tau lag luam kom khwv tau nyiaj tau txiaj los mus siv rau lawv lub cuab yig thiab los muab Vajtswv seem rau Vajtswv thiab no na. Ces tsis tag li ntawd lawv xwb, tseem muaj qhov offering uas yuav muab offer, yuav khaws ib co nyiaj tshwj xeeb rau ntawd es yuav muab cov nyiaj tshwj xeeb coj los mus pab rau lwm leej lwm tus thiab coj los siv ua dej num nyob rau Vajtswv lub tuam tsev thiab no na. Amees. Cov offering nws muaj yog cov phij xej sab nraud los, ho qhov tithe mas qhov 1/10 na. Qhov 1/10 no ces yuav tsum muab li xwb xwb li. Nyob rau Kauleethaus, 1 Kauleethaus tshooj 16 nqe 1 thiab nqe 2 ntawm no ces hais tias yog koj muaj, yog koj muaj ntau, kuj muab ntau, koj muaj tsawg, kuj muab tsawg. Qhov no na, qhov ntawm no yog qhov offering hais tias koj muaj li cas los koj muab li ntawd, koj muab li qhov koj muab tau. Es cov ntawd peb yuav muab coj xa coj mus pab rau lwm pawg ntseeg no na. Ces cov ntawm no cov offering os. Haleluyas. Ces qhov no Xib Hwb Paulus yeej qhia li ntawm no rau peb cov ntseeg, nws qhia rau cov ntseeg nyob hauv 1 Kauleethaus ntawm no, tiam sis mas yeej apply tau rau peb txhua tug nyob rau lub sij hawm tam sim no huv tib si tib yam nkaus li. Amees. Es cov nyiaj txiag no peb nco ntsoov tias tsis yog peb tug na, nyiaj txiag yog Vajtswv tug na. Vajtswv foom koob hmoov rau peb, peb thiaj li tau xwb na. Amees. Peb mus xyuas nqe 2 nyob rau Khiav Dim tshooj 25 nqe 1 thiab nqe 2 na. Peb nthuav rau Khiav Dim tshooj 25 nqe 1 thiab nqe 2 mas nws hais li no: Tus Tswv hais rau Mauxes hais tias, koj hais rau cov Yixalayees kom coj khoom tuaj fij rau kuv. Koj cia li txais txhua yam uas cov neeg txaus siab coj tuaj fij rau kuv ntawd. Amen. Vajtswv hais kom Mauxes hais rau cov neeg no cia li nqa khoom tuaj fij rau Vajtswv. Qhov ntawm no yog ze rau lub sij hawm uas lawv ua Vajtswv lub tuam tsev. Nws ze rau lub sij hawm uas lawv ua Vajtswv lub tuam tsev ntawd. Txhua yam Vajtswv xav tau, Vajtswv mus ua rau lawv lub siab na. Vim rau qhov Vajtswv paub tias yim neeg ntawd muaj dab tsi dab tsi nyob hauv nws lub cuab yig, yim neeg tod muaj dab tsi dab tsi nyob lub cuab yig. Yog Vajtswv los ua rau peb lub siab no ces kom peb lub siab kub luag tias kuv yuav nqa yam no mus fij rau Vajtswv. Koj los koj hais tias kuv yuav nqa yam no mus fij rau Vajtswv, es peb thiaj li nqa tau txhua yam uas yog Vajtswv xav kom npaj kom tiav es thiaj li ua tau lub tsev ntaub ntawd rau Vajtswv no na. Haleluyas. Ces yog li no Vajtswv thiaj li qhia rau Mauxes hais tias, kuv cov neeg thaum koj hais kom lawv nqa khoom tuaj fij rau kuv mas lawv nqa dab tsi tuaj los koj txais tag nrho tib si na, kuv yeej yuav tag nrho tib si. Vim rau qhov Vajtswv twb paub lawm. Vajtswv twb paub lawm tias nws yuav yuav yam twg yam twg, nws twb qhia rau lawv lub siab tag nrho tib si lawm. Yog li nws thiaj kom Mauxes cia li txais tag nrho xwb. Qhov ntawm no thaum lawv nqa tuaj lawv nqa yam lub siab dawb paug tuaj xwb. Vajtswv txoj lus tsuas hais tias nej nqa nej cov khoom tuaj fij rau kuv na. No ces tus uas pom zoo nqa yam twg los qhov ntawd yog Vajtswv lub siab, qhov tus uas pom zoo nqa yam twg los yog qhov Vajtswv txaus siab kom nws nqa tuaj, nws thiaj li nqa yam lub siab dawb paug tuaj, yeej tsis hais dab tsi li. Amen. Qhov ntawm no yog ib qho uas peb yuav tsum tau ua thaum peb muab lawm. Peb yeej paub tias Vajtswv yeej kom peb muab ntag. Tab sis qhov peb muab ntawd peb muab yam uas peb xav xav muab thiab yam peb lub siab kub lug muab rau xwb na. Yog nqe lus no thiaj li tias giving should be willing. Koj yuav tsum yeem muab tiag tiag li no. Koj yuav tsum yeem muab, yuav tsum txaus siab muab. Yog koj tsis txaus siab muab lawm ces tsis haum Vajtswv siab los. Txawm yog 1/10 los yog koj tsis kam muab lawm ces yeej tsis haum Vajtswv siab na. Txawm yog cov offering xwb los koj tsis kam muab, koj muab, koj tseem muaj kev khib, tseem muaj kev khuv xim nyob rau hauv ces tsis yog li na. Vajtswv cov me nyuam sawv daws, peb muab tau tsis haum Vajtswv siab lawm na. Mas yog li no thaum peb muab, txawm yog qhov 1/10 los peb muab lub siab dawb paug xwb. Peb muab lawm peb yeej tsis suav hais tias kuv muab npaum li no nyiaj tso hauv church los mas hauv kuv muaj npaum li no na. Tsis yog. Koj muab lub siab dawb paug ntawm no, koj muab rau hauv church, koj muab qhov 1/10 mus rau hauv church lawm mas koj yeej tsis suav li lawm na. Koj muab tso hauv lawm ces tas li ntawd lawm xwb, cov nyiaj tsis yog koj tug lawm, cov nyiaj yog Vajtswv tug lawm, rau qhov xib fwb thiab cov kev txwj laug twb muab fij tag rau Vajtswv lawm ces nws tsis yog koj tug li na. Koj yuav tsum, txawm hais tias koj ib hlis na, ib yam li peb cov nyob rau teb chaws Amelikas no cov ua hauj lwm tau zoo zoo, ib hlis es koj qhov tithe 10% na, yog 1000 dollar los koj muab 1000 rau hauv church lawm ces koj yeej suav tsis tau tias lub hli no kuv tso 1000 rau hauv church los, tsaib no kuv tso, lub hli tag lawm kuv tso 1000 rau church lawm, lub xyoo tag lawm no ces ib hlis 1000, ib hlis 1000 ces kuv tso tau 12000 rau hauv church lawm na. Mas yog kuv muaj 12000 dollar nyob hauv church los. Nws tsis yog li ntawd na. Yog koj lub siab tseem xav tias ib xyoos kuv ib hlis kuv tso 1000, 12 hlis kuv tso tau 12000 no ces koj muaj 12000 dollar nyob hauv church no ces lub tswv yim no na, lub tswv yim no ces tsis haum Vajtswv siab li na. Lub tswv yim no ces qhia rau Vajtswv hais tias koj tsis kam muab rau Vajtswv, rau qhov koj muab lawm koj tseem suav tias yog koj tug. Tsis yog koj tug lawm, yog Vajtswv tug xwb. Yog qhov uas koj yuav tau haum Vajtswv siab mas koj tso tag lawm ces tas li ntawd xwb, koj yeej tsis lees paub li os, mas thiaj li haum Vajtswv siab thiaj yog tias muab lub siab dawb paug, muab txaus siab los muab. Qhov ntawm no mas yog li no na, txaus siab los muab. Koj muab lawm koj yeej tsis suav yeej tsis nco qab li lawm. Ib xyoos koj muab 12000, ob xyoos koj muab 24000 los koj yeej tsis nco qab txog tias koj muaj npaum li cas nyiaj nyob hauv, rau qhov nws tsis yog koj li lawm, nws yog Vajtswv. Thaum peb muab fij rau Vajtswv lawm ces tsis yog peb li lawm no kwv tij sawv daws. Muaj ib txhia ntseg mas koj tso npaum li cas los koj yeej suav ntsoov, yeej tso sau ntaub sau ntawv suav ntsoov hais tias kuv muaj npaum li no nyob hauv church los, kuv tso tau npaum li no nyob church, kuv ntseeg church tau npaum no xyoo mas kuv muaj npaum li no nyiaj hauv church na. Mas hnub twg kuv tawm mas kuv yuav yuav kuv cov nyiaj rov qab os. No ces tas li lauj, yog tias yog koj yog tus ntseeg es koj suav ntsoov hais tias koj tso nyiaj tau npaum li cas hauv church lawm ces koj tseem muaj npaum li ntawd nyiaj nyob hauv church thiab no ces tag li. Koj txoj kev ntseeg kuv hais tias nkim pov tseg xwb lauj, tsis tau Vajtswv koob hmoov li na. Yog hnub no koj yog tus ntseeg es koj tso nyiaj offering los koj suav ntsoov tias hnub no kuv tso npaum li no, lub lim tiam dhau los lawm kuv tso npaum li no mas kuv muaj npaum li no nyiaj ntxiv rau kuv cov tithe thiab mas muaj npaum li no lawm no ces tu siab lauj, tu siab kawg nkaus. Ces peb rov qab los mus poob rau ntawm Malakis hais tias nej qee kuv tug lawm, thiab poob rau ntawm Khiav Dim ntawm no hais tias koj tsis muab yam zoo siab hlo. Koj tsis muab yam zoo siab hlo. Koj muab lawm mas koj yeej khib thiab koj yeej xav ntsoov tias kuv muaj npaum li no, kuv muab npaum li no tawm kuv lub cev mus rau hauv church mas kuv muaj npaum li no nyob hauv church lawm no ces koj tsis muab yam uas txaus siab hlo muab rau Vajtswv ces yeej tsis haum Vajtswv siab li. Tsis yog 1/10 thiab tsis yog qhov qoob uas zoo tshaj plaws, tsis yog yam zoo tshaj plaws ntawd rau Vajtswv ces yeej tsis haum Vajtswv siab li ces yuav zoo li cas? Malakis tshooj 3 nqe 10 twb qhia tias kuv twb foom phem rau nej lawm. Amen. Kuv twb foom phem rau nej lawm. Ces txhua yam peb ua na ces tsis muaj qab hau dab tsi li lawm. Peb txoj kev ntseeg los tsis muaj qab hau, tej nyiaj txiag peb tso ntawd los tsis muaj qab hau vim rau qhov tias peb tseem xav tias yog peb tug no ne. Ces qhia meej meej li no hais tias thaum peb muab nyiaj txiag tso hauv church lawm ces tag li ntawd lawm xwb os. Xib fwb thiab cov kev txwj laug yuav siv cov nyiaj ntawd mus ua dej ua num, ua Vajtswv dej num, ces lawv muab siv tag lawm ces tag li ntawd, tsis muaj leej twg tiv koj nyiaj li lawm. Tsis muaj leej twg tiv koj ib xees nyiaj nyob rau hauv church li na. Thaum peb muab siv rau hauv, peb muab rau hauv ces peb yeej txaus siab hlo tias kuv muab npaum li no thiab kuv qhov 1/10 npaum li no, kuv cov offering npaum li no ces av tsij siv ua Vajtswv dej num xwb ntag. Koj tso siab plhuav koj yeej tsis nco qab dab tsi lawm. Thaum xib fwb thiab cov kev txwj laug muab cov nyiaj coj mus siv ua Vajtswv dej num ces thaum ntawd ces thiaj yog thaum uas koj tau koob hmoov na. Amen. Thiaj li yog tau koob hmoov. Nyob rau ib Vaj Ntxwv, ib Xwmtxheej Vaj Ntxwv tshooj 29 nqe 6 mus txog nqe 9 nws hais li no na. First Chronicles chapter 29, verses 6 to 9. Nws hais li ntawm no ces peb los mus nyeem ua ke os. Hais li no hais tias, cov thawj coj ntawm tej cuab kwv tij, cov nom tswv ntawm tej xeem, cov thawj tub rog thiab cov tuav ntaub ntawv saib vaj ntxwv tej khoom thiaj txaus siab hlo coj tej khoom no tuaj ua lub tuam tsev, 190 tas kub, 380 tas nyiaj, 675 tas tooj, thiab 3750 tas hlau. Yog leej twg muaj tej hlaws pob zeb muaj nuj muaj nqis, cia li coj tej ntawd tuaj tso rau hauv lub txhab nyiaj hauv lub tuam tsev, muab cob rau Nenkoos tus xeeb ntxwv Yehiyees uas yog xeem Levis ua tus saib. Cov pej xeem txaus siab coj lawv tej khoom tuaj pub rau tus Tswv ntawm lub siab dawb paug, thiab lawv zoo siab qhov uas lawv tau coj khoom ntau heev tuaj pub rau Vajtswv. Vaj ntxwv Daviv los kuj zoo siab kawg li. Amen. Nyob rau lub sij hawm ntawm ib Xwmtxheej Vaj ntxwv ntawm no, Vaj ntxwv Daviv yuav ua lub tuam tsev rau Vajtswv. Yog li no nws thiaj li sau tej pej xeem tej khoom ntawm no kom lawv nqa tuaj pub rau nws, es nws yuav muab coj los ua Vajtswv lub tuam tsev. Tab sis Vajtswv tsis pub Vaj ntxwv Daviv ua lub tuam tsev ntawm no, Vajtswv los qhia rau Daviv, txawm Daviv npaj tau tej khoom ntawd tag lawm los Vajtswv tsis pub nws ua. Vajtswv tias, kuv tsis pub koj ua lub tuam tsev, mas cia koj tus tub Xalumoos ua xwb. Vim rau qhov tias Vaj ntxwv Daviv nws ua txhaum ne, nws ua txhaum lawm ces Vajtswv thiaj tsis pub nws txhais tes ntawm no mus rau tes ua lub tuam tsev rau Vajtswv na. Tiam sis mas thaum Vaj ntxwv Daviv nws hais rau nws cov pej xeem kom lawv cia li nqa txhua yam tuaj rau nws es nws yuav ua lub tuam tsev mas sawv daws zoo siab hlo xwb. Raws li peb twb nyeem qhov no yog, peb twb nyeem qhov no hais tias, cov pej xeem txaus siab coj lawv tej khoom tuaj pub rau tus Tswv ntawm lub siab dawb paug, thiab lawv zoo siab qhov uas lawv tau coj khoom tuaj ntau heev tuaj pub rau Vajtswv no. Muaj peb lo lus tseem ceeb rau ntawm no na. lub siab dawb paug, zoo siab no. Hallelujah. Mas cov pej xeem no lawv coj, lawv nqa khoom tuaj, lawv nqa li cas? Lawv nqa yam lub siab dawb paug tuaj xwb. Vaj ntxwv Daviv kom lawv nqa dab tsi tuaj? Kom lawv nqa tej hlaws tseem ceeb tuaj tso rau hauv lub tuam tsev no na. Tuaj tso hauv lub tuam tsev txhais tau tias thaum ntawd mas tseem yog lub tsev ntaub xwb os. Ces kom lawv nqa tej hlaws tseem ceeb tuaj rau qhov tias tej nyiaj tej kub tej hlau tej tooj mas lawv muaj txaus lawm, tiam sis mas tshuav tej hlaws tseem ceeb tej no mas lawv tsis tau muaj txaus. Yog li vaj ntxwv Daviv thiaj kom lawv nqa tuaj, mas lawv txaus siab los sau tag nrho li qhov lawv muaj tuaj rau ntawm vaj ntxwv Daviv, tiam sis mas lawv nqa zoo siab hlo xwb os. Nqa yam lub siab dawb paug thiab lawv zoo siab hais tias hnub no kuv cov hlaws muaj nuj nqis ntawm no mus nyob rau Vajtswv lub tuam tsev lawm yuav mus ua ib yam uas zoo tshaj plaws rau Vajtswv tau koob meej mas kuv zoo siab kawg nkaus li. Ces yog li ntawm no, Vajtswv cov me nyuam sawv daws, nyob rau lub sij hawm peb nyob no na, nyob rau lub sij hawm peb nyob ntawm no yuav ua li cas peb thiaj li ua tau rau Vajtswv tau koob meej thiab ua rau Vajtswv zoo siab? Peb ua raws nraim li vaj ntxwv Daviv cov neeg nyob rau ntawm Ib Xwm Xeem Vaj Ntxwv tshooj 29 no na. Peb yuav tsum tau muab yam lub siab dawb paug, thiab thaum peb muab mus rau hauv church lawm, cov nyiaj peb muab, cov tithe thiab cov offering peb muab rau church lawm, peb cia li zoo siab tias hnub no kuv lub church no muaj ib qho nyiaj ntxiv coj mus ua Vajtswv dej num lawm no. Peb cia li zoo siab li ntawm no xwb, ces peb taug Vajtswv txoj koob hmoov xwb. Amen. Thaum peb muab lub siab dawb paug, peb zoo siab hlo hais tias yam uas peb muab no yuav ua tau Vajtswv dej num xwb ces peb zoo siab ces yuav li ntawd xwb ces peb tau txais koob hmoov ntawm Vajtswv na. Amen. Hallelujah, Vajtswv zoo tshaj plaws Vajtswv cov me nyuam. Zoo kawg nkaus, zoo kawg nkaus li Vajtswv qhia kom peb txawj ua lub neej zoo, qhia kom peb txawj muab yam uas Vajtswv pub rau peb lawm rov qab rau Vajtswv no na. So, cov peb uas tham tag ntawd no ces peb tham txog nyiaj txiag, tham txog qoob loo, hais tias peb yuav tsum muab li cas no na. Cia peb kawm ntxiv mus seb tshuav tej yam uas peb tuav tsis tau ntawm peb txhais tes ntawm no lawm, peb yuav muab li cas no na. Cia peb los mus xyuas nqe peb ntxiv nyob rau ntawm no hais nyob rau 2 Kauleethaus tshooj 9 nqe 2 mus txog nqe 5. 2 Kauleethaus tshooj 9 nqe 2 mus txog nqe 5 nws hais li no na, hais tias, kuv yeej paub hais tias nej puav leej yuav zoo siab pab. Kuv twb qhuas nej rau cov neeg pem lub xeev Makedaunias lawm hais tias, cov kwv tij uas nyob hauv lub xeev Akhayas, lawv twb xub npaj nyiaj cia puag tsaib no los lawm. Qhov uas nej kub siab lug xav pab, qhov ntawd ua rau lawv tsa dheev ua txoj hauj lwm no. Nim no kuv txib cov kwv tij no tuaj xyuas nej kom lawv pom hais tias tej lus uas kuv qhuas nej rau lawv tsis yog kuv lam qhuas qhuav xwb, tiam sis nej yeej npaj nyiaj txhij raws li kuv tau hais lawm tiag. Yog cov neeg uas nyob pem lub xeev Makedaunias uas nrog kuv tuaj, lawv pom hais tias nej tseem tsis tau npaj raws li kuv hais, ntshai nej thiab peb yuav poob ntsej muag kawg li. Yog li ntawd, kuv thiaj xav hais tias kuv yuav tsum thov cov kwv tij ntawd ua kuv ntej tuaj nram nej, cia lawv sau cov nyiaj uas nej twb xub hais tseg lawm hais tias nej yuav muab rau peb. Thaum kuv tuaj txog, nej yuav npaj txhij lawm. Yog nej ua li ntawd, lawv pom hais tias nej yeej zoo siab hlo muab, tsis yog kuv yuam nej. Amen. Nyob rau qhov ntawm no xib fwb Paulus nws sau mus rau cov kwv tij ntseeg li ntawm no hais tias, nej twb hais rau kuv hais tias nej twb npaj tau ib qho nyiaj mus yuav muab rau kuv coj mus pab lwm pawg ntseeg lawm. Yog li ntawd cov nyiaj ntawd yog nej sau tau lawm no ces kuv yuav cia cov neeg uas yuav muab nej cov nyiaj coj mus pab ntawd tuaj rau ntawm nej, nej muab nyiaj rau lawv. Haleluyas, kom lawv thiaj pom tias yam uas nej hais ntawd, nej hais tau lawm nej yeej ua tau tiag tiag li, nej yeej muab yam zoo siab hlo tiag tiag li no. Ces lub tswv yim ntawm no ces hais tias yeej muab yam zoo siab los tiag tiag li. Hais tau lawm yeej ua tau, hais tau lawm yeej ua tau. Ces yog li no, hnub no Vajtswv pub koob hmoov nplua mias rau peb txhua leej txhua tus. Vajtswv txoj lus yeej hais meej meej lawm tias nej muab kuv tug rov qab rau kuv, thiab nej sau nyiaj coj mus pab rau cov neeg uas txom nyem thiab no na. Cov neeg cov ntseeg nyob rau lwm lub nroog lwm lub xeev uas txom nyem thiab no ces thiaj yuav tsum tau sau li ntawd. Amen. Yuav tsum tau sau li ntawd, yuav tsum muab Vajtswv tug rov qab rau Vajtswv. Yog peb tau cog lus rau ib pab pawg ntseeg twg lawm tias kuv yuav muab npaum li no tuaj pab nej no ces koj hais tau lawm ces koj yuav tsum ua kom tau li ntawd, thiaj tsis ua rau koj pawg ntseeg poob ntsej muag, thiaj tsis ua rau Vajtswv poob ntsej muag ib yam xib fwb Paulus hais ntawm no na. Haleluyas. Mas yog li ntawd txhua yam peb muab, peb yuav tsum muab zoo siab hlo xwb. Qhov ntawd nws thiaj li ib qho uas yuav ua tau rau peb lub koob lub npe zoo, yuav ua tau rau Vajtswv lub koob lub npe zoo. Amen. Nyob rau nqe 4 tom ntej no ces peb los mus xyuas ntxiv nyob rau 2 Xwmtxheej Vaj Ntxwv tshooj 24 nqe 10 thiab na. 2 Xwmtxheej Vaj Ntxwv tshooj 24 nqe 10 mas nws hais li no, peb sawv daws nyeem hais tias, cov nom tswv thiab cov pej xeem sawv daws txaus siab coj lawv tej nyiaj se tuaj tso puv nkaus rau hauv lub thawv ntawd. Amen. Haleluyas. Cov nom tswv thiab cov pej xeem sawv daws txaus siab coj lawv tej nyiaj se tuaj tso puv nkaus rau hauv lub thawv ntawd. Qhov ntawm no hais txhua tus tib neeg, tsuas yog tias tib neeg tsuas yog tias tus ntseeg no xwb, txawm yog nom yog tswv los xij, txawm yog pej xeem tib neeg tha ma da xwb los xij, tiam sis mas yam lawv muab ntawd lawv txaus siab hlo muab tuaj no. Qhov ntawm no nws hais tias lawv txaus siab muab lawv cov nyiaj se no. Ces niaj hnub no peb tseem niaj hnub them se, kuv ntseeg tias nyob lub teb chaws twg los peb yeej them se tib yam nkaus na. Muaj qee lub xeev, muaj qee lub teb chaws kuj tsis them se, tiam sis mas feem ntau puav leej them se tag nrho tib si. Mas tej se ntawd ces thaum muab mus them tej se ntawd ces yeej tsis xav hais tias ua cas kuv yuav them se ntau tag npaum li ntawd li no. Ua cas lawv yuav sau se ntau luaj li kuv twb them tsis tau lawm na. Peb yeej tsis muaj tej lus yuav los mus tawm tsam tej se los tej kev cai ntawm no hlo li. Tiam sis mas lawv hais tias nqe se yuav tsum them npaum no feem pua no ces koj cia li txaus siab hlo muab mus xwb no, koj txaus siab los them xwb. Mas li ntawm no mas thiaj li haum Vajtswv siab. Li ntawm no koj cov nyiaj se ntawm no thiaj mus ua tau hauj lwm los pab koj lub teb chaws. Tej se ntawm no nyob rau tej teb chaws uas tsis vam meej mas cov neeg sau se mas lawv yeej tsis tshua ncaj ncees pes tsawg thiab. Lawv yeej sau kom ntau tshaj li tus nqe se ntawd tiag tiag li. Yog li no thiaj li ua rau tib neeg ntxub tib neeg tsis nyiam. Xws ib yam li nyob rau lub sij hawm thaum Yexus los ntawd na, uas lawv ntxub ntxub Mathais na, lawv ntxub ntxub Mathais rau qhov Mathais yog ib tug neeg sau se. Ces cov neeg sau se ntawd ces puav leej lawv yeej sau tshaj rau lawv, ces lawv mam muab tus nqe se uas haiv neeg Loos sau ntawd rau lawv xwb no. Ces vim yog tias yus ua tsis ncaj ncees li no ces yus cov neeg thiaj li ntxub yus kawg nkaus li na. Tiam sis yog cov teb chaws vam meej teb chaws ncaj ncees, tus nqe se yog li cas ces sau kiag li ntawd xwb, ces yeej tsis ua li cas hlo li na. Txawm yog tias tus neeg sau se los tib neeg yeej tsis ntxub, rau qhov nws sau ncaj ncees. Muab piv li tias nyob teb chaws Amelikas ntawm no, cov neeg sau se mas lawv tsuas ua ntaub ua ntawv thiab lawv tsuas muab cov nyiaj txiag uas lub hli ntawd koj khwv tau, lawv muab coj los mus laib tsuag tsuag seb tus percentage of tax ntawd nws yog li cas, seb tus nqe se ntawd yog pes tsawg percent, ces lawv muab laib tsuag tsuag tag ces lawv npaum li no ces lawv txiav lawv lawm xwb. Rau qhov cov tib neeg uas los mus laib tej se ntawm no thiab los mus ua cov lej ntawm no ces lawv yeej them nyiaj hli rau lawv thiab ne. Ces tsis tas tias lawv yuav khuj yus kom lawv tau me ntsis nyiaj mus khaws cia ua lawv tug thiab no. Ces yog vim li no cov neeg ua se teb chaws no ces neeg thiaj li tsis tshua ntxub no, neeg thiaj tsis tshua ntxub. Ces yog li ntawd nws thiaj li txawv lub sij hawm thaum Yexus thiab Mathais lawv ntawd no. Mas thaum tej nyiaj ntawm no tsuas yog hais tias yog nyiaj se los xij peem li, tsis yog nyiaj se los xij peem li, yam uas yus muab mus rau Vajtswv lawm mas yus muab yam lub siab dawb paug xwb. Yus txaus siab hlo muab mus xwb ces yeej tau li xwb, ces yus yeej tau Vajtswv qhov blessing xwb. Amen. Nyob rau 2 Kauleethaus tshooj 9 nqe 7 nws hais li no thiab. Yog li ntawd, nyias yuav tsum muab raws li nyias twb xub xav tseg lawm, tsis yog yuav khuv xim los sis yus yuav yuam yus lub siab muab. 2 Kauleethaus tshooj 9 nqe 7 no mas hais meej tshaj plaws li cov kwv tij sawv daws. Qhov uas koj yuav muab ntawd mas koj twb xub xav tias kuv yuav muab li no ces koj yuav tsum muab li ntawd xwb. Koj txhob khuv xim qhov nyiaj uas koj lub siab twb xav muab ntawd lawm, thiab koj txhob yuam koj tus kheej muab. Mas peb twb paub tseeb tseeb nyob rau lub hnub no peb kawm lawm hais tias yog koj qee Vajtswv tug lawm ces Vajtswv twb foom phem rau koj lawm. Tiam sis yog koj muab Vajtswv tug rau Vajtswv ces Vajtswv yuav qheb rooj ntoo nchuav koob hmoov nplua mias los mus rau koj. No qhov no seb koj yuav yuav qhov twg. Ces 2 Kauleethaus tshooj 9 nqe 7 no qhia meej meej rau koj hais tias yog hais tias koj twb xav tias kuv yuav muab 100 ces koj cia li muab 100 xwb. Muab kaj siab lug zoo siab hlo txaus siab hlo xwb. Ces qhov no ces koj yuav tau txais Vajtswv txoj koob hmoov ib lam Vajtswv hais ntawm Malakis tshooj 3 nqe 10 ntawd. Koj yuav tau txais Vajtswv txoj koob hmoov nplua mias na. Tiam sis koj tias kuv yuav muab 100, tiam sis koj ho hloov siab lawm. Koj hloov siab koj khuv xim, o, 100 no ntau dhau lawm, kuv muab 100 ces kuv yuav tsis txaus kuv mus noj hnub no lawm, ces kuv txhob muab 100. Ces kuv txhob muab 100. Koj khuv xim lawm, ces tsis haum Vajtswv siab, koj khuv xim koj rov qab dag koj tus kheej lawm na. Ces tiam sis koj ho rov qab yuam koj tus kheej tias kuv twb cog lus li ntawd lawm, cia kuv muab kiag, cia kuv muab kiag txawm tsis muaj lawm los kuv mam li yoo no ces qhov no koj rov qab yuam koj tus kheej muab lawm os, ces nws tsis haum Vajtswv siab lawm na. Rau qhov tias koj twb khuv xim lawm, koj lub siab mam rov yuam koj tus kheej muab ces tsis haum Vajtswv siab lawm os. Ces qhov ntawd peb yuav tau dab tsi? Peb yuav tau txoj hmoov phem uas Vajtswv twb foom tsis zoo ntawd lawm xwb. Mas yog li no, yog li no, peb cim nqe lus no zoo zoo cia na Vajtswv cov me nyuam sawv daws. Yam uas Vajtswv twb tshoov koj lub siab, koj twb txaus siab los tias, o, hnub no kuv mus pe hawm Vajtswv mas kuv yuav tso kiag li no na. Ces koj cia li npaj qhov txaus nkaus ces koj coj mus tso kiag zoo siab hlo, kaj siab lug xwb ces koj tau Vajtswv txoj koob hmoov na. Amees. Txhob rov qab khuv xim, txhob rov qab yuam yus tus kheej os. Muab lawm ces muab xwb, muab lawm ces ntsia to ces zoo siab hlo xwb. Yam uas yus txhawj tshaj plaws mas tseem yog li no xwb. Qhov no mas kuv xav tias ntshe tseem yog dab ntxwg nyoog, lub tswv yim dab ntxwg nyoog muab coj los rau yus xyov yus xav phem xwb. Qhov yus txhawj mas tseem hais tias yog kuv muab nyiaj rau, kuv twb muab nyiaj rau hauv lub tuam tsev lawm, yog lawv tsis coj mus ua Vajtswv dej num mas ntshe kuv yuav tsis tau koob hmoov no. Qhov ntawm no mas kuv tseem xav tias ntshe yog dab ntxwg nyoog lub tswv yim los muab rau koj xav phem li no kom koj poob ntawm Vajtswv xwb no na. Tab sis mas thov kom txhob muaj li ntawd, es thov kom tsuas muaj hais tias koj muab rau Vajtswv lub tuam tsev, koj muab rau Vajtswv cov tub txib ntxhais txib lawm ces lawv yuav nyiam coj mus ua li cas los xij peem, tsuas yog mus ua Vajtswv dej num xwb ces koj txaus siab hlo, koj zoo siab hlo lawm xwb, ces qhov no yog qhov zoo tshaj plaws. Amees. Peb mus xyuas nqe kawg no, nqe kawg ntawm no nyob rau 2 Kauleethaus tshooj 8 nqe 2 na. 2 Kauleethaus tshooj 8 nqe 2 nws hais li ntawm no: Tej kev txom nyem uas lawv raug twb yog sim saib lawv puas muab siab rau ntseeg. Txawm yog lawv txom nyem npaum li ntawd los lawv tseem zoo siab kawg li. Lawv yeej yog cov neeg uas pluag heev, tiam sis lawv muaj nplooj siab dawb paug muab lawv tej nyiaj pab lwm tus. Amees. Nyob nqe ntawm no mas hais rau zoo kawg nkaus na Vajtswv cov me nyuam sawv daws li. Haleluyas. 2 Kauleethaus tshooj 8 nqe 2 ntawm no nws qhia hais tias koj txawm txom nyem npaum li cas los koj yuav tshwj kom tau ib qho no mus pab rau lwm tus. Qhov no hais tias lo lus Amelikas hais tias give generously, give generously. Koj muab yam lub siab dawb paug xwb, tsis suav nuj suav nqe, tsis xav txog ib yam dab tsi li, muab li qhov koj muab tau. Yam uas koj ntseeg tias koj muab tau koj cia li muab lub siab dawb paug xwb. Koj txawm txom nyem npaum li cas los peb nco ntsoov hais tias Vajtswv yeej tsis pub peb tuag tshaib ib zaug li. Vajtswv yeej tsis pub peb tuag tshaib ib zaug li. Yog li no txawm koj txom txom nyem, koj muab tag nrho li qhov koj muaj no coj mus pub rau lwm leej lwm tus lawm los Vajtswv mam foom koob hmoov, mam muaj lwm tus pub rau koj na. Amees. Mam li muaj lwm tus pub rau koj. Qhov ntawd yog qhov tias Vajtswv yuav qhib rooj ntug nchuav koob hmoov nplua mias los mus rau koj yog koj ua tau haum Vajtswv tus dej siab. Amees. Mas yog li ntawd peb tsis txhob txhawj li no Vajtswv cov me nyuam sawv daws. Peb tsis txhob txhawj li. Txawm peb txom nyem npaum li cas los yog peb xav tias peb muab yam lub siab dawb paug lawm ces peb cia li muab xwb. Txhob xav tias tag kis kuv yuav noj dab tsi na. Vajtswv txoj lus yeej qhia tias tag kis muaj tag kis kev txhawj lawm os, txhob txhawj txog tag kis na. Txhawj txog hnub no xwb. Yog hnub no koj twb tsis nco qab txhawj, koj twb muab qhov koj muaj tag nrho mus pub rau lwm tus lawm ces Vajtswv mam pub, mam ua lwm tus lub siab pub rau koj xwb. Tej zaum lawv tseem pub ntau tshaj uas qhov koj muaj ntawd rau koj thiab. Qhov ntawm no yog Vajtswv qhov blessing, qhov ntawm no yog qhov uas Vajtswv qhib rooj ntug nchuav koob hmoov nplua mias los mus rau koj. Piv li ntawm no hais tias koj muaj 100, koj muab kiag 100 pab kiag tus tib neeg uas txom nyem, tseem txom nyem tshaj koj ntawd lawm, ces koj nyiaj tag nrho ntawm koj lub cev koj tsis tshuav ib qho dab tsi, tiam sis mas koj tsis nco qab txhawj txog koj tus kheej tias tag kis koj yuav noj dab tsi, tag kis koj yuav nyob li cas. Ces Vajtswv qhov blessing ntawd mam li ua ib tug tib neeg, nws mam pub nyiaj rau koj los puas nws mam ua dab tsi rau koj ces koj tseem tau ob npaug ntau tshaj qhov ntawd thiab. No na, qhov no yog Vajtswv txoj koob hmoov Vajtswv pub rau koj na Vajtswv tus me nyuam. Haleluyas. Mas yog li ntawd yam peb muab no peb muab yam lub siab dawb paug xwb, txawm peb txom nyem npaum li cas los peb muab siab dawb paug xwb peb tau qhov blessing rov qab na. Nqe lus ntawm no nyob rau 2 Kauleethaus tshooj 9 nqe 11 thiab 13. Ces peb twb los mus xyuas cov Vajtswv cov lus nyob rau ntawm no, 2 Kauleethaus ntawm no ces Vajtswv cov lus qhuab qhia no ces zoo kawg nkaus li. Ces peb los mus xyuas nqe 11 na, 2 Kauleethaus tshooj 9 nqe 11 mas nws hais li no hais tias, nws yuav pub 100 tsav yam rau nej kom nej muaj txaus siv thiab muaj txaus pab lwm tus. Yog li ntawd, yuav muaj ntau leej ua Vajtswv tsaug rau qhov nej muab nej tej nyiaj rau peb nqa mus pab lawv. Amees. Nyob rau qhov tshooj 9 nqe 11 no mas nws qhia rau peb meej meej hais tias peb nco qab ntsoov li no na. Peb ua tib neeg, hnub no peb los yog Vajtswv tus me nyuam lawm, Vajtswv yeej hlub peb kawg nkaus. Txhua yam Vajtswv pub rau peb, Vajtswv yeej pub kom txaus peb lub cuab lub yig siv, txaus peb siv nyob rau peb lub cuab lub yig, kev noj kev haus los kom muaj txaus nkaus, kev hnav los kom muaj txaus nkaus no na. Haleluyas. Es yam hais tias yog peb ho muaj tshaj me ntsis peb pab tau lwm tus los pab yam lub siab dawb paug xwb. Rau qhov txhua yam peb muaj ntawd tsis yog peb tug tiam sis yog Vajtswv tug. Ces yog yam Vajtswv pub rau koj ho seem me ntsis koj muab kiag coj mus pub lwm tus thiab ces Vajtswv mam li foom koob hmoov ntxiv rau koj, rau qhov Vajtswv pom hais tias koj lub siab dawb siab zoo no na. Vajtswv pom koj lub siab tias lub siab dawb siab zoo no ces Vajtswv foom koob hmoov rau koj, Vajtswv tus me nyuam. Haleluyas, ces nqe 13 nws hais li no thiab, thaum sawv daws pom tej nyiaj uas nej pab no yuav muaj ntau leej ua Vajtswv tsaug, rau qhov nej muab siab npuab txoj moo zoo uas hais txog Yexus Khetos qhov uas nej ntseeg, thiab nej muaj nplooj siab dawb paug pab lawv thiab pab sawv daws. Amees. Haleluyas. Nqe 13 ntawm no, thaum peb muab no peb muab yam lub siab dawb paug ces peb ua tau rau lwm leej lwm tus pom hais tias peb yog ib tug neeg siab dawb siab zoo no ces Vajtswv lub meej mom, Vajtswv tus yam ntxwv tawm tau ntawm peb los mus lawm. Ces qhov uas lawv hais tias nej mas muaj siab dawb siab zoo kawg, qhov no lawv qhuas tias Vajtswv yog tus zoo tshaj plaws no na. Ces Vajtswv tau koob meej, Vajtswv cov me nyuam sawv daws. Vajtswv tau koob meej vim yog nej muaj lub siab dawb siab zoo, nej muaj txoj kev hlub pab lwm leej lwm tus yam lub siab dawb paug xwb. Amees. Yam lub siab dawb paug thaum lawv txais tau nej txoj kev pab lawm, lawv pom nej txoj kev zoo ces lawv pom Vajtswv txoj kev zoo. Rau qhov lawv sawv daws, peb sawv daws cov uas ntseeg Vajtswv yeej paub tias txhua yam Vajtswv pub rau peb, Vajtswv yeej pub txaus peb siv rau peb lub neej, txaus peb siv rau lub cuab lub yig. Tiam sis yog peb tseem muab qhov tshaj ntawd thiab no ces qhov ntawd yog qhov koob hmoov. Amees. Qhov ntawd yog qhov koob hmoov. Ces Vajtswv cov me nyuam sawv daws, hnub no peb los mus kawm, peb los mus kawm txog cov uas hais tias txhua yam Vajtswv pub rau peb ntawd, peb yuav siv li cas? Peb yuav siv li cas? Peb yuav muab li cas? No ces Vajtswv thiaj li qhia rau peb hais tias kom peb yuav tsum muab qhov uas peb twb cog lus tseg lawm rov qab rau Vajtswv. Peb muab ntawd peb yuav tsum muab yam uas zoo tshaj plaws. Peb yuav muab ntawd peb yuav tsum xaus siab hlo muab. Peb yuav tsum muab yam uas tsis txhob uas xaiv ntsej xaiv muag, tsis txhob khib, tsis txhob yuam peb tus kheej muab hlo li. Peb muab yam lub siab dawb paug xwb, peb txaus siab hlo muab xwb no na. Haleluyas. Ces hnub no peb kawm txog Vajtswv txoj lus ntawm no peb los mus kawm txog hais tias peb yuav muab li cas rau Vajtswv, peb yuav muab li cas yam uas peb yog peb tsis muab rau Vajtswv no peb muab rau cov Vajtswv cov me nyuam ntawd peb yuav muab li cas no. Ces txhua yam hnub no peb kawm no nws hais txog dab tsi? Hais txog ntawm peb lub siab. Hais txog ntawm peb lub siab hais tias peb yuav muab zoo li cas, peb yuav muab yam peb muaj kev khib nyob rau hauv los peb yuav muab yam li lub siab dawb paug, lub siab ncaj ncees, zoo siab hlo ntawd. Raws li peb twb pom lawm, Vajtswv hais tias yog peb muab yam li lub siab dawb paug, zoo siab hlo, thiab txaus siab hlo muab, ces peb yuav tau Vajtswv txoj koob hmoov nplua mias. Yog tias peb yuam peb tus kheej, peb tseem muaj kev khib nyob rau hauv, ces peb yuav tsis tau koob hmoov nplua mias ib yam li Vajtswv txoj lus hais. Ua Vajtswv tsaug rau Vajtswv txoj kev hlub zoo kawg nkaus li Vajtswv cov me nyuam sawv daws. Peb sawv daws koom siab. Leej Txiv Vajtswv ntuj, ua koj tsaug rau koj txoj kev hlub zoo kawg nkaus. Hnub no koj qhia rau koj cov me nyuam peb sawv daws hais tias txhua yam uas koj pub rau peb hauv peb lub neej, peb yuav tsum muab li cas rov qab rau koj, thiab peb yuav tsum muab zoo li cas rau lwm leej lwm tus thiab rau koj. Leej Txiv Vajtswv ntuj, koj hlub peb tshaj plaws, koj pub txhua yam txhua tsav rau peb siv hauv peb lub neej. Tsis tag li ntawd, koj tsis xav pub kom peb plam ntawm koj, mus ua dab ntxwg nyoog tiag tug, mus poob rau txoj kev tsim txom mus ib txhiab ib txhis. Es koj thiaj li ua ntu zus qhia rau peb hais tias txhua yam peb muaj yeej yog koj tej blessings koj pub rau peb. Tiam sis thaum koj pub rau peb lawm kom peb yuav muab li cas rov qab rau koj thiab peb yuav muab li cas rau lwm leej lwm tus. Koj qhia rau peb tias peb yuav tsum muab yam lub siab dawb paug zoo siab hlo rau koj thiab rau lwm tus xwb. Qhov ntawm no thiaj li haum koj tus dej siab leej txiv, rau qhov koj tsis saib tej khoom uas peb muab ntawd tiam sis mas koj saib peb lub siab xwb. Peb lub siab ntawd yog qhov koj xav tau. Ua koj tsaug rau koj txoj kev hlub, koj foom koob hmoov nplua mias rau koj txhua tus me nyuam uas twb niaj hnub muab raws nraim li koj hais nyob ntawm no lawm. Twb niaj hnub muab yam lub siab dawb paug thiab yam tsis muaj kev khib nyob rau hauv, tsis yuam nws tus kheej tiam sis mas nws zoo siab hlo muab los mus rau koj lub tuam tsev thiab zoo siab hlo muab pab nws leej nws tus lawm, yeej tsis suav hais tias muab npaum li cas rau npaum li cas li lawm. Thov koj foom koob hmoov nplua mias rau txhua tug zoo li ntawd. Ho cov uas tseem tsis tau to taub txog qhov ntawm no los leej txiv thov koj hlub lawv, koj yuav qhia kom lawv to taub, mus qheb lawv lub hlwb, qheb lawv txoj kev thoob tsib tog nrog, kom hnub no thaum hnov lawm kom lawv yuav ras xeev, yuav tso qhov uas tseem muaj kev khib ntawd tseg thiab qhov yuav tso qhov uas tseem suav hais tias thaum muab rau koj lub tuam tsev lawm lawv tseem muaj tug nyob rau, kom tso cov ntawd tseg huv tib si, es kom sawv daws puav leej tau txais koj txoj koob hmoov nplua mias xwb leej txiv. Peb ua koj tsaug Tswv Yexus Khetos tus dawb huv lub npe. Haleluyas. Amen. Ua Vajtswv tsaug, Vajtswv txoj kev hlub zoo tshaj plaws na. Hnub no peb mloog Vajtswv txoj lus li no xwb, lwm lub sij hawm, lwm lub lim tiam peb mam li mloog ntxiv los mus kheej twm seb peb yuav ua li cas rau txhua yam Vajtswv pub rau peb ntawm Vajtswv cov me nyuam sawv daws. Sawv daws noj qab nyob zoo. Amen. Amen.